sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biag iti daytoy agundaway, ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Michelle, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo a Michelle. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawak man pay dagiti rinibo-ribo a dumdumngeg kadagiti drama nga ingkay iap-upload iti inaldaw. Naawisak met a nagsurat bareng kunak no mapagasatan met a mapili toy padas ko. Ilinged nak kumalatan itinagan a Michelle. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Talo kami nga agkakabsat. Isu na laeng tanasapa a nakiasawa ti inauna a kabsat mi. Ket gaputa siyak ti may kadwa, siyak nga rod tinangako iti responsibilidad arumbeng kuma a para kinkwana. Gaputa na pintas met tinagbalin at trabaho, kinabaelak met nga insakad ti panagbiag mi. Isu na laeng taad dagayam pagpatinggaan ti amin. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, sa dinungatan ayat ti ayan ti Paris ti sapatos ko. Awan met dito yan. Ay, intaray samot din ti aso. Ay, sapay aldawan. Maladawak tukit din iti trabaho. Ay, dayjay. Adda iti sirop ti sofa. Michelle! Oh, nanang. Juday kita ti silaw. Ang mga no adda kwartam dita. Aywan ngagpaiso, nanang. Atoy. Michelle! Sa dino ti yan, mau! Adda ak dito'y tatang. Agrubrubatak asumrak iti trabaho. Apay ka di. Umanay ka din day tananang. Ay, wad. 2,000 matibil tayo kay. Ay, kukunti sukli na. Ay, dapat kwartam di tabalasan ka. Masapula gumatangak iti abono ken sabi daw nga pag-spray kadag iti mula kataraw. manukumati ka sa pulan nyo ayat tatang. Uman ay siguron ti 2,000. Mabit lang. Adtoy tatang. Magyaman na ka nakaw. Sige, mapanakon tatang, nanang. Sige, anak kaw. Agan-anad kawan. Agan-anad ka, anak. Kaslada kayat mo nga ibagama ng karol. Ibagam ka din no anya dayta. Itay pa'y adi ka makaid na dita. Kwa? Ibagamon Kwa? Amumat panagsasarakan inton umay alawas. Isu na lang tawan pa'y ngamin usaran dagiti kakaanakam. Nairanamat nga awan trabaho ni manong mo. Adtoy. Umanay mat siguron day nga igatang mo iti papel ken notebook damanang. Ay na, agyaman ang unay ading ko. Awan anyaman namanang. Amumot asa anak anaimot no lakit dit adda anak. Awan ka din ti bagam. Awan ka din masapul mo. Sumra ka kun iti trabaho. Ay, kwa, sige ading ko. Agyaman akmanan agan-anad ka. Sige manang, agyaman na. Ay, anyaman. Itayak pa nga agur-uray iti tricycle.
Ngumjak lakit din makalugan. Ado nga min ti estudyante ita. Sakit rush hour. Sa iti pa pala manang. Sumra kak iti trabaho napumpunumat nga ro dagiti tricycle. Sapay aldawan. Umuna ngamin nga daw ti klase ita. Isong ado ti estudyante. No kayat mo, mangtad ka la iti panggas ko. Tay tulog kan manang. Awan ngamin nabati a kwarta. Eksakto mo't nga awanan ti gas ti motor ko. Ay sige man nga rod. Tani aldawan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Awan mo ti helmet ko. Lumugan kakit din. Dagasan ta ti helmet ni Manong Rudy. Ta iso ti usaram. Sige. Sige, kumpot ka na yung baga. Michelle, Good morning, boss. masapol ko dagiti a papeles inton bigat para iti board meeting. Isaganam amin dagiti a report, wen? One, sir. Di ka pa igaw awin, aging ka di mo malpas dagiti paapaaramid ko. One, sir. Ken masapa ka lang inton bigat. Ta i-assist mo dagiti agsangpet nga umay makimiting. One, sir. Ken jak kayat nga damalipatan. Ken jak kayat nga da erasures dagiti report mo. Okay? One, sir. Siguraduam ang maaramid mo amin dagiti imbaga, wen? One, sir. Okay. Good. Anyamat ka ni boss. Inton bigatan ti meeting. Ngum ita nila ang nga ibagadag ito'y a report. Ay, no siyak tumatagbalin a boss. Siguradwag ajak to aramidan kadagiti empleyadok ti kasjay nga aramidan na. Manang, pautangan nak man pa iti kwartam. Nadili ti sweldo. Ket masapol nga igatang iti piyasa di motor ko ita. Impan ko ngaminin ni G-Shop. Mabiit lang. Adtoy. Wow! Ayos Agyaman ak manang Di kag danag. Bayadak mo't laeng. Apaman nga sweldo ha? Ay ka thank you ano bayadam. Ngam na saan? Thank you latan. Ni manang mat. Awa man lat pamatim kanya kon. Bayadak nga rod. Promise! Adwak ti baluna. Ado nga mintaramidak ita. Sigurado ang mabisinanak tumanan iti opisina. Adeta, ikarga kon ti inlutok asidaak iti pagbalon. Hello! Good morning, everybody! Oh, manang Carol. Wow! Anya dayta? Nagbanglo Nagluto ka iti fried chicken? Wan, balunak iti opisina. Paborito da ito iti anak ko. Nang dumawatak man. Manang, kas makita mo't. Sakto laang dayta a balunak. Ikanak lang arudan iti igatang ko iti manok. Alaang man laang ti maysa. Wow! Thank you! Apa yan nagsip nga di tabalay? Brown out nga ta? Adamat silaw dagiti kaaruba. Anang? Oh, Michael, apa yan nagsip nga di tabalay? Mangtad ka man iti igatang iti kandila? Apa iti kandila? Naputdan tayo iti kuryente Angam apay? Sana nagbayad iti bill ni nanang. Anya, kat no inikak mat iti pagbayad na idinapan alawas. Diyan ka mo Ang mga nainsugal naman Anya? Oh, ada ka mat manang Carol. Apay ka di? Unay mat daytan asaludsud mo, Michelle. Amumat nga extension ti balay mi, to'y balay. Kas makita mat, ada kami lang iti malikodan ti balay. Ha? Ay ikwa, ti kayat ko asawan, anya ti masapol mo. Siyempre, numabisinan dagiti anak, mapanagbirok ti makan ti inada. Ay sige ta sumra ka kun iti trabaho, tani aldawan. Ops, mabit laang. Oh, apay ka di manang? Amangan no da kwartam dita. Ha? Saan pa nga min nagsweldo ni manong mo iti construction na pag-ubraan na. Amangan no mabalin a pautangan nakpailaang iti igatang ko iti bagas. Kitaam no adda pay bagas iti pagbagasan, ta mga lakalatan manang.
Di ka kadi agim imot. Alikit din, mangtad kan iti igatang ko iti bagas. Ni, kunak man no bagas ti ka sa pulam. Mangala ka nga ruden di tapagbagasan. Sige man langan. Ala, mapan ka nga rudan. Aguray ka. Apay anak ka tsinelas ka lang nga sumrag. Ah? Ha? Wan nga paiso. Ay sus, 30 anyos ka pailaang. Saan ka pailaang anak ki asawa ngam agkabaw kan? Aday ta, adan silaw tayo. Ay na, gyaman anak ko. Ay pasensya ka na. Plano ko maapaaduan di kwarta nga inted mo. Iti kasta, di kung dumawat pa iti pang grocery. Iso na lang, tadyak ni naman na maamaabak. Nanang sugal daytan. Talaga nga awan ka siguraduan na dayta. Iso nga rod apasensya kan anak ko. Saan na balay? Saanan ang maulit? Dahil tanti, pagbagak, Mersay. Nga anya manan dyanay. Di ka makibibiyang ditaw. Ta saan da ka matakasarsarita. No, ada mabayadan dito yung balay. Michelle! Imbis mapan mo ibayad, insugal mo kay Dain. Ay, siyak lang ang tipang tada manakaw. Nakarkaro na. Sikat tipang tidan natap no ada igatang mo iti arak. Ay, awan lat ang bukon, dyanay. Ay, saus. Ay, merci Umin inumak nga agpaisaw, no at dayawis na kanyak. Sana ka basta gumatgatang iti arak. Sana akasken ka nga oray la agramramuton ti ubot na iti sugalan. Ay, tumalda ka man dyanay. Di nakpagpungtutan. Ay na, husto daytan, tatang, nanang. Aga pa kayo kadimanan. Sumre ka kun iti trabaho. Half-day lang tisara ko ita. Agawid akmat lang inton madamdama. Sige anak ka. Agandanad ka. Anya ti ko na, Michael. Nag-resign akong manang. Anya, kat no awan sapay makatawan mo iti trabaho. Ngam nag-resign ka manan. Jay na udi ang nagtrabahoam, 8 abulan mo laang. Jay mo napay iti dayta, awan mo't laang makatawan mo. Kasanukit kanayon ang madiliti sweldo. Apay ngamin adita ka nag-apply. Kunadamot ngamin na mayat. Kat kasano itan, awan manan trabaho. Amangan numabayag tumanen sa kan tumakabiro. Agbiro ka kadagos manang. Tirigat na ngamin kan ka, nagbiit ka amaoma. Di mo ammo ti aggagat. Di mo ammo nga ipatag ti trabahom. Ti kayat mo, jay mang namnamalatan. Saan ba't nga iti kasta manang? Angamaan niya, kasta ka, gaputa saan ka nga obligaan amang tad para kadagiti masapsampol dito'y balay. Ha? Ay, kuha manang. Among ka din umano atawanan nga agtrab-trabaho ha? Agsangapulon atawan. Ngam adda ka din na urnong ko nga uray basit lang. Awan. Ngamin, naibos amin kadagiti masapsapul dito'y balay. Jak paikit din maigatangan ti bagik iti baro kumamot a sapatos. Manang Michelle. Aggagat ka mat makabanog mat ti agtrabahoan niya. Agmay-may saak laang. Dualaang ti imak. Tulungan na kumamat. Adamat nalpas mo. Iso arumbang na laang nga usaram. Saan nga amin kayo kat mang namnamalatan kanyak? Mabambanugak mat, Michael! Apay adi muli napastin bagak nga ilagpas mo ita, Michelle. Sir, di mo't adapay may sangain paaramid yo kanyak. Iso aday jay ti inununak. Di mo timbagak nga urgent day jay? Urgent as in. Kasapulak itamot laang. Ti ko na yung amin idikalman, sir. Daytoy ti i-prioritize ko. Iso nga iso ti inaramid ko. Urgent day jay kunakmat! Urgent! Apay, di ka makawawat Aramidom itan, naawatam. Oh, anya. Apay anak katunga nga kalaan kita. Sir, Ha? ag-resign ako, sir. Kaniya. I quit. Michelle! Michelle! Barbaro Aldawan nga mada kapailaang dito Anya ti masapol mo manang. Ay, kwa.
Dumawatak lang itinapudot adanom. Awan gayam karga di termos me. Oh, Michelle! Apay nga da ka pay laang ditoy. Apay, awan ka di trabaho. Nag-resign ako. Anya? Angam, apay! Kat no nagpintas ti trabaho, saan ka de? Ay, sayang mat. Dakkel sa payon ti swildom. Apay, nag-resign ka. Ada ka di nangalakin ka, baro akumpanya? Awan, nanang. Ay, kasano tayo pa itan gay? Apay nga itaga pa yan nag-resign. Amumat nga do ti paggastusan tayo. Sapay nangalan sa ninanang iti baro aref nga hulugan. Anya? Ay, huwan nga roda. Kasanaw kat daan matan jeref tayo. Nababalaan ngamin ti down payment, isuan na nga laak iti baraw. Agam, kasano pa yun ita? Saan ka pa'y kumaan nag-resign? Ano awang magayam daduma apagtrabahwam? Ay, huwan nga rod Nanang, manang, anya ka diti panagkita yu kanyak, ha? Kasla robot asaan amabambanog, nga uray anya a klase ti trabaho kat sigilat na. Anya ti panagkita yu kanyak? ATM, amay salaang apindot yu iti anyaman nga oras, kat addan rumor a kwarta. Asino ak kadi kada kayo, ha? Tao akpay kadi iti kasta pampamayan nyo, ha? Kukwa. Nay, apay ngay nga agungungat kamatan anak kaw. Sika, manang Karol. Ha? Ne? Idinasapa ka anak ni asawa. Adda ka dinangag mo kanyak, ha? Ha? Da kayo nanang, uray isugsugal yu ti kwarta nga itad ko. Adda ka dinangag yu kanyak. Binagaan kayo kadi iti agkakasakit asarita. Michelle. Awan tinangag yu manipod kanyak. Inaldaw akas la agnuang ako may kayod. Tapno lang ang adda maitad ko kada kayo dito balay. Iti na minsan, di na magdak ka di no kumusta akmat. No kumusta mat ti kasasaad ko. No kumusta mat ti trabaho. No anya ti marikrik na. Turog lang ti inanak. Awan ka di ti karbengak amabanog. Awan ka dit karbengak nga ginana. Sa anak a robot, kan sa anak a makina. Tao ak, katkas kada kayo, mabambanugak mat. Manang, addan trabaho. Uray saan ka pa ilang agtrabaho? Siyak pa ti makaamo kadagiti magastos diti balay. Ken napintas mahit ti panagdakil dagiti mulak at tarong. Kastamit dagiti mulak apagay anak kaw. Panagkunakit napintas ti apit ita. Isu adi mo pa'y pakadanagan dagiti masapsapol dito'y balay, wine. Da kami pa'y lati makaamaw. Sorry, manang. Ay, pasensya ka na kada kami anak kaw. Nairuam kami nga main, asika akanayon ti mangsalsalaw kadagiti kasapulan diti balay. Ay, bayam ta kasaritak jay inayaw, tay sardeng na ti panagsugsugal na. Pasensya kan. No nagbalin kami akampante, gapukan ka, manang. Ti kayat ko lang mat kat agbalin anasaya at tibiyag tayo. Angam saan nyo kumamat nga iya sa amin kanya. Ay, mawatan da ka anak ka. Isu nga rod dumaudawat kami iti pasensya. Ay, pasensya ka na talaga anak ka. Numaminsan, daytoy matirigat na ti agbalin anatibker. Ngamin, ti ammo dagiti tattao nga adday ti aglawlaw mo ket saan ka amabanbanog. Ti ammo da ket awan parikot mo. Ti ammo da ket agnanayon anapigsaka. Gapo iti dayjay apasamak nakaamiris ti pamilyak a masapol nga addamet katulungak kas maysa a breadwinner iti pamilya. Saan tayo mat amasapol nga akwan wenno obligaan ti amin. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat anabannog tayon. No maminsan, masapol nga ibaga tayo mat nga awanan tayo. Aging galaangan ditoy Miss F.
Ket sapay kuma ta nakaiba ti ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Michelle. Ken ka pagayam, Michelle. Iti kinaado dagiti parikot wenno problema ngayon tay pagdaldalanan iti inaldaw a panagbiag tayo. Saan adakes wenno kammali ti pannakarikna iti pannakabannog. No ti panagriknam ket nabanbannog ka, sursurwam ti aginana. Iti kasta ket makaornong kamanan iti pigsaken kired ti pakinakam amang sango kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Alakastan pagayam, Michelle, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.